perbaikan mesin cuci untuk pengeringnya cuman dengung aja ya. Udah lakukan pengukuran, ternyata untuk jenis untuk dinamonya tadi dengung mati ya, karena memang startingnya rusak. Nah, setelah kita telusuri penyebabnya, ternyata di bagian seal yang buat tabung ini ternyata ada bocor. Nah, ada sobek ini. Nah, ini ngakibatin air dari air buat yang hasil pengeringan ini bakal netes ke bagian dinamo. Nah, ini yang nyebabin dinamo kenapa mati, karena ada kebocoran seal ini nih, sealnya sobek. Nah, ini yang menyebabkan dinamonya kenapa mati.